Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Marcor 17 tarík, 2026. Mongdur mazé Mog bagi ókkole duwá Rohingya netar gór dohól gorí félaiyé. Ar sáidottú zará Bangladecór mazé dabai alac goittó aitó sar, tarár uore thiañ dabi goijjé buli zana giyé. Mondur uttoror, Mondur Mingelazi gramor ó Abas 42 bosór, edde ó Rahmatullah 50 bosór. Itará Bormar gobormentor amolor mazé membar accíl. Mog bagi ókkole Mondu dohól gorí baade, tarár uore Mog bagi ókkole húmki dil. Húmki fai baade héttu tará zanor dhoore femili ókkol loi Bangladecór mazé aicíl. Marcor 12 taríkor din Mog bagi ókkole Mingelazi farat dhúkiyóre tarár górot táke de baki femili ókkolore bair gorí di gór bari ókkol dohól gorí félaiyé. Mog bagi ókkole elzam diyé de ki buli hoilé, tará Mog Bormar loi taalluk rakíto buli hoi elzam diyé. Ar sáidottú Busidong elakar Rohingya ókkole dabai alac gorí félla Bangladecót aitó sailé taráttu Mog bagi ókkole thiañ mager buli zana giyé. Bordar far óibar farmicon loi dhoóñr maincóttu Borma thiañ 8 lak ar gura fuaindóttu Borma thiañ 5 lak thiañ dabi gorér buli zana giyé. Rohingya ókkole ferecani zahér gorí hoitó sádde, bout manúic bimarot hosto far. Lekin ehón edukkún thiañ dibar añáráttu muckil ói zargói. Mog bagi ókkolor safsifur zoriya Rohingya ókkolor monor mazé dhor ocánti foida óiye buli zana giyé. Beca beci murubbi ókkole e hotágan tuli diyé de ki buli hoilé, Bangladecór rifujir kemor mazé Uki óite Tendaf elakar mazé 33án kem asé de, er bútore Rohingya ókkole thiañ foicá hamani loi foóli giyé goi, duandara loi bestot fori giyé goi, bibinno dóronor biyu zinis loi Rohingya mocorot fori giyé goi. Hiyar baade moloi ókkole madrasa loi foóli giyé, mastor ókkole iskul loi foóli giyé. Ar kissúye bair decór mazé dáiballa buli oinno oinno farti ókkolor bodnam goríyore, mani guruf ókkolor bodnam goríyore bibinno zagar mazé setel óibolla foóli giyé. Hás gorí duniyar mazé e Rohingya koum ín aziya Bangladecór rifujir kemor mazé thiañ foicá hamaiyóre thiañ hín hoçé rakíbo de? Noóile thiañ hamaiyóre olfo solfo cúna sandi dola gorí ene meri gorí golai ri faribó de. Hín ode ar zone mari hái loi zaibói. Mesal dóro, sona táke adár uore zede, zessaiye sual mari loi zaibói diri. Héndilla óibo de tuáñrar halot. Tuáñra decólla buli óre zetodin fikir no goró, hetodin tuáñra thiañ foicá hamaiba de hín zibonot ó kontrol gorí rakí no faribá. Dec hoódde híyan ki zinis, zará bibinno decór mazé asé, tará buzí faijjé. Dec hoódde híyan ki zinis, hás gorí óre bair decór mazé manúic ziín asé, Saudi Arob buli hoó, Malaysia buli hoó, Iuropor decór mazé buli hoó, foittó decór mazé ziín Rohingya asé eri, manúic híne ekkán borai gorí hotá hoitó. Hoóde añára alhamdulillah eçé bicí lainot así. Arkan decór Rohingya zeén gorí goró goi, hín añáráre ki faiyé? Añárar boitte añára lainot así, hín hoóde morok goi, decór mazé ekzone ekzone kúnakúni dók goi, Moge marok goi, añáráre ki faiyé? Añárar fuain loi añára bicí cúndor gorí táki. Tará eén hoitó. Yá zettót 2022 sal, 23 sal, 24 sal, 25 sal aiyóre Saudi Arob hoódde oinno oinno bair decór kantrir mazé zehón hé decór sorkare Rohingya ókkolor uore úlustul safsif dháille, gór duar báñgi félaiyé, taráre rifuzi banai félaiyé. Yá hítara buzí faijjé de dec hoóde yián ki zinis. Hítara yá nize hoóde jihad foroz óiye. Uá hoilde añáráre ki faiyé? Rohingya morok goi. Toi duniyar mazé dec hóra maincór honó dam nái. Aziya Bangladec rifujir kemor mazé saf saf hoor gat di tulki mari mari soler de. Koum íne rifujir kemor mazé fañs só dóri biya goré. E iyaba thiañ loiyóre kempor mazé bisríngkola sristi gorér. Hás gorí aicó kúcir mazé fori giyé goi koum ín. Meherbani gorí tuáñra kintu azur ói zagói. Azur no ódde óite gile, decólla fikir no goródde óite gile, óite fare tuáñrar uore Allar gozob nazil óit fare. Tuáñrare entú guli mari mari Arkanor mazé far gorai dibo. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.